بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, вакъфуялда балагьи гьеб чӀолареб букӀин шартӀги абичӀогун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана доб хаббухалда бижараб гъойтӀалъул пихъалда рехьонин абун жиндие пихъ бугеб, жинда тӀад пихъ бижараб, ай гъосго бичизе бегьулин абун дибирас, гьединго гъолъул гӀарац бусурбабазул маслахӀаталде буссинабизеги бегьулин абун, цинги гъоб гъойтӀ бичараб гӀарац яги гъоб пихъ бичараб гӀарац гьеб хобалъул маслахӀаталде буссинабизе рекъараб бугин абун, гьединго нехеца цӀалана вакъфу абулев чияс шартӀ абунани жиндиего гъоб вакъфуялъухъ жив валагьулев чилъун вукӀине абун, яги цогидасе абун шартӀ абунани, гьеб шартӀалда нахърихьинин абун, гьединго нехеца цӀалана цо чиясе балагьизе абун шартӀ абунани гъоб вакъфуялъухъ, гъос гъоб къабул гьабизе шартӀ гьечӀин абун, вакилас къабул гьабизе шартӀ гьечӀеб гӀадинан, ай кӀалалъ къабул гьабизе шартӀ гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана вакъфу абулев чияс цониги чиясе шартӀ абичӀонанани, гъоб вакъфуялъухъ балагьулев чи дибир вукӀунин абун, ай вакъфу бугев шагьаралда вугев дибир гъосие гьеб вукӀунин абун, амма гъоб вакъфу абураб жо цӀуниялде данде ккунги, гъоб арендахъе кьезе ккананани арендахъе кьеялде данде ккунги. Гьединго гъоб вакъфу жиндие гьабурав чи вугев шагьаралда вугев дибирасеги букӀунин абун, гъодинан цониги чиясе шартӀ абичӀонанани, вакъфуялъухъ балагьизе абун, гьеб мехалъ жиндие вакъфу абурав чи вугев шагьаралда вугев дибирасе гьагъаб цӀуниги гореб, гъоб ижарахъе кьейги гореб, цогидаб жо гьабизе гъолъухъ балагьи, вакъфу абураб жоялъухъ гъосие букӀунин абун. Щегорехи дибир вукӀинахъе гӀоло, гӀаммаб куцалда жив балагъалагъулев чилъун, цинги цогидасасаги гъов дибир вакъфуялъухъ балагьулев чилъун вукӀине рекъарав вукӀунин абун, вакъфу абулев чи гъов вугонанигицин, гьединго жинди вакъфу абурав чи вугонанигицин гьезасаги дибир рекъарав вукӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وجزم الخوارزمي بثبوته للواقف وذريته بلا شرط ضعيف. Хаваризми абулев гӀалимчияс чӀванкъотӀи, гъоб вакъфу абураб жоялъухъ балагьи, вакъфу абулев чиясеги гьесул тухум-кьибилахъеги букӀунин абураб, чӀванкъотӀараб гьеб жойила шартӀги абичӀогун, ай вакъфу абулев чияс вакъфу абулеб мехалъ шартӀ абичӀонанани, гьаб вакъфуялъухъ балагьи жиндие букӀине абун яги жиндир тухум-кьибилахъе букӀине абун, гьединан шартӀги абичӀогун гьеб балагьи букӀунин абун вакъфу абулев чиясеги гьесул тухумахъеги, Хаваризми абулев гӀалимчияс гьединан чӀванкъотӀи шартӀги абичӀогун вакъфу абулев чияс, гьесул гьеб рагӀи загӀипаб рагӀи бугила, слабый рагӀи бугила. قال السبكي: ليس للقاضي أخذ ما شرط للناظر إلا إن صرح الواقف بنظره، كما أنه ليس له أخذ شيء من سهم عامل الزكاة. Субки абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, къади дибирасе бегьуларин абун жинца босизе вакъфуялда балагьулев чиясе шартӀ абураб жо вакъфуялдасан бачӀунеб доходалдасан. Ай вакъфу абулев чияс шартӀ абулеб буго, гьав вакъфуялъухъ балагьулев чиясе гьав вакъфуялдасан бачӀараб доходалсан щиб букӀаниги кьезе абун. Гьединан шартӀ абураб мехалъ, Гъов дибирасе гьечӀела жинца гъоб вакъфуялде балагьулев чиясе шартӀ абураб доходалдасан щибниги жо босизе, ай, гъов вакъфуялъухъ балагьулев чи жив Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ. Аллагьасе гӀасилъулев гъодинав чи вукӀине бегьуларевлъидал вакъфуялъухъ балагьулев чи, нехее дагьаб гъоркьегӀан жиб бачӀине бугеб киниги. Гьединан гъов Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ, гъов вакъфуялъухъ балагьулев чи, гъоб вакъфуялдасан бачӀунеб доход дибирасе босизе бегьуларила. Гъов вакъфу гьабулев чияс баян гьабураб мехалъни хутӀун, гъов дибир гъолъухъ балагьулев чи вукӀине абун. Гьеб мехалъ бегьулела дибирасе гъоб вакъфу гьабураб жоялде тӀаде бачӀараб доходалдасан жинца босизе гъоб доходги жиб вакъфу гьабурав чияс шартӀ абун букӀараб гъолъухъ балагьулев чиясе абун. Гьединан баян гьабун абунани вакъфу гьабулев чияс, гьав дибир гьалъухъ балагьулев чи вукӀине абун, гьединан баян гьабунараб мехалъни хутӀун, хутӀараб мехалъ гъов вакъфуялъухъ балагьулев чи Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ, дибирасухъелъидал гъолъухъ балагьи унеб, гьеб мехалъ дибирасе бегьуларила гъоб вакъфуялда тӀаде бачӀараб доходалдасан жинца босизе гъолъухъ балагьулев чиясе абун шартӀ абун букӀараб. Гъов дибирасе гьечӀеб гӀадинан, бегьулареб гӀадинан жинца босизе, гъоб закат бикьулев гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе абун дибирас вихьизавурав чиясе щолеб бутӀаялдасан дибирасе босизе бегьулареб гӀадинан. Дибирасе босизе бегьуларила, гъос вихьизавун вуго закат бакӀарулев чи, гъолда тӀад хӀалтӀи гьабулев чи, гъосие бутӀа щолин абуна нехеца, гъоб закаталъул бицунеб бакӀалда. Гьеб бутӀа дибирасе босизе бегьулареб гӀадинан, гьединго вакъфуялда балагьулев чиясе шартӀ абураб жо, вакъфуялдасан бачӀараб доходалдасан балагьулев чи гъоб вакъфуялъухъ, гъов Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ, гъоб доход дибирасе босизе бегьуларила. قال ابنه التاج: ومحله في قاض له قدر كفايته. Дов Субки абулев гӀалимчиясул васас абунила, гьевги нехер мазгьабалъул гӀалимчилъун жив кколев, Тажуддин ас-Субки жинде абулев, жив 727-абилеб гьижриялъ гьавурав, 771-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав, жодода кӀиясдаго Аллагь гурхӀаял. Субкиясул вас Тажуддиница абунила, гьагъалъул бакӀал бугин абун, ай, дибирасе гъоб вакъфуялъухъ балагьулев чиясе шартӀ абураб жоялдаса босизе бегьуларин абураб жо, гьеб босизе бегьунгутӀиялъул бакӀал бугила, гьев дибирасул хӀакъалъулъ, жиндие бусурбабазул боцӀи бугеб рукъалдасан жиндие гӀолеб къадар бихьизабун бугонани, гьев дибирасе гъоб вакъфуялдасан бачӀараб доход босизе бегьуларила жиб шартӀ абураб, гъов вакъфуялъухъ балагьулев чиясе абун гъов Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ. Амма гъов дибир жив ватанани, жиндие бусурбабазул боцӀи бугеб рукъалдасан гӀолеб къадар бихьизабичӀо, гъосие бегьулила, гьединан абулеб буго дов Субки абулев гӀалимчиясул вас Тажуддин ас-Субки абулев гӀалимчияс. وبحث بعضهم أنه لو خشي من القاضي أكل الوقف لجوره جاز لمن هو بيده صرفه في مصارفه، أي إن عرفها. ГӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунила, дибирасдасан хӀинкъананани, дибирас гъоб вакъфу гьабураб жоялдасан бачӀараб доход кваназе гурин абун, гъов дибир зулму гьабулев чи вукӀун. Гьеб мехалъ бегьулин абун бахӀс гьабулеб буго гӀалимзабазул цояс, гъоб вакъфу жиндир кодоб бугев чиясе жинца гъоб вакъфу буссинабизе, гъоб вакъфу буссинабулеб бакӀалде, ай жинда гъоб буссинабулеб бакӀал лъалеб бугонани, мисалалъе босун, факъирзаби, мискинзабазе абун, гьединан гъоб вакъфу жиндихъ кодоб бугев чиясда лъалеб бугонани, гъосие бегьулела вакъфу буссинабулеб бакӀалде жинца гъоб буссинабизе, гъодинав дибир вугонани, жинца гъоб вакъфуялдасан бачӀараб доход кваналев, зулмуяв дибир гъов вукӀун. وإلا فوضه لفقيه عارف بها أو سأله وصرفها. дибирас зулму гьабиялдалъун, жинца гъоб вакъфу кваналеб букӀун, гьеб мехалъ нехеца абун букӀана, вакъфу жинде кодоб бугев чиясе бегьулин абун, вакъфу буссинабулеб бакӀалде жинца гъоб буссинабизе. Гьанже гъосда лъалеб гьечӀонани кибе гъоб буссинабилеб абун, гъов вакъфу жиндихъ кодоб бугев чияс гъоб вакъфуялъул иш, гъоб вакъфу буссинабизе кколеб бакӀал жинда лъалев гӀалимчиясде тӀамилила. Яги дов гӀалимчиясде цӀехелела гъос кибе жинца гьаб вакъфу буссинабилеб абун, дибирас зулмуялдалъун гьеб кваналеб бугин абун. Цинги досдаги цӀехон, гъос, ай вакъфу жиндихъ кодоб бугев чияс вакъфу буссинабулеб бакӀалде буссинабилила. وشرط الناظر واقفا كان أو غيره العدالة والاهتداء إلى التصرف المفوض إليه. Гьанже гъоб вакъфуялъухъ балагьулев чи кинав чи вукӀине кколевин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъосул шартӀ бугела, гъов вакъфуялъухъ балагьулев чи живго вакъфу гьабурав чи вукӀа, яги цогидав вукӀа батӀалъи гьечӀо, гӀадиллъи гъосухъ букӀине кколела. ГӀадиллъи нехеца абун цӀалун букӀана церегӀанго дарсазда, гьеб бугин абун кӀудияб мунагь жинца гьабуларев, гьединго гьитӀинаб мунагьазда жив даимлъуларев. Гьединав вукӀине кколела гъов вакъфуялъухъ балагьулев чи. Гьединго цоги шартӀ бугела, жинде тӀамураб хӀалтӀи гьабизе къуват бугевлъунги гъов вукӀине кколела. Ай вакъфу гьабурав чияс жинде тӀад тӀамураб хӀалтӀи гьабизе, ай вакъфуялда тӀад хӀалтӀи гьабизе, гьеб хӀалтӀи гьабизе къуват бугевлъунги гъов вукӀине кколела вакъфуялъухъ балагьулев чи. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани, вакъфуялъул бицунеб бакӀал тӀубазабизе. والحمد لله رب العالمين.